Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Bom, sim, eu tenho fazer aquele vídeo ali, um vídeo. Não tá espera para tudo que, que meus amigos, minhas amigas ou inimigos, tudo, para partilhar aquele vídeo ali. Mas aquele gato pedir para tudo quem partilha. Não quero fazer só uma pergunta. N ta manda ki, N ta manda ki resposta pa omi. Omis, tudu omi ki ten filhu femia, ki ten mai, ki ten irma. Modi bu ta xinti, modi bu ta xinti bu sta xintadu o detadu o na trabadju, un amigu mandau un vidiu dos omi ta kume ku bu fidju o ku bu mudjer o ku bu irma ta kume ta fatrosa. Modi ki bu ta xinti? Ku ki dor bu ta xinti? Pa N fla otu, modi bu ta xinti si omi sta ta kume bu mudjer? Firma, manda pa mudjer bu odja dor ku ta xinti. Mudjeris, modi ki nhos ta xinti o mesmu ki N sta ta fla? Mosinhu, kes mundu li, nos é pikin, no nu ben, nos é pasajeru, nu ben pa nu ta bai. Mosinhu, ten kusa ki é xokanti, ten kusa ki é maguanti, ten kusa ki é tristi. Pamodi ami N ta fla un kusa, mi primeru N ta ruspeta nha kabesa. Má mi N ten nhas famílias, N ten nhas, nha mai, N ten nhas fidjus ki N ta ama, N ten nhas irmas ki N ta ama, N ten nhas famílias, nhas amigus. Mi N ten ki ta faze u másimu pa ruspeta nhas famílias, pa ruspeta nha kabesa. Pamodi na kes mundu li ten un monti kusa ki é mutu, N ta fla un monti kusa. Nu ta atxa bazofré, má é ka bazofré nau. Pamodi si bu ta ama bu mai, bu ta ama bu mudjer, bu ta ama bu fidju, bu ta ama bu irmans. Mésmu ki ta fladu ten un monti mai ku mai ku fidju ka ta fila, má ten ten un si bu ka ta fila má bu fidju é bu fidju. Modi ki bu ta xinti ke fla Noela? Mosi nu nu luta nos tudu pa nu kaba kes kusa li. Omi si bu gosta di un mudjer, nhos kre odja kunpanheru nua, nhos kre rabenta Zé Kadiabu. Djunta dinheru bu bai, nhos marka pasaji nhos bai. Si sta na Europa, trabadja na Europa bu ta ganha, si trabadja un anu bu ta bai bu ta rabenta bu djobi o vive. Pamodi kel kuza li sa ta magua munti algen. Pamodi mi N pode ba Kau Verdi gosi mi si N gana minis ku dinheru N kume, N fase vídiu, N gana ku dinheru pamodi dinheru la Kau Verdi é más fraku, memu ku N tra Kau Verdi tanbe un bokadinhu sta más konplikadu. Nu ta apruveta di situason, nu ta fase pa nu atxa ma nos é bazofa. Ma ke sinhor di riba la nsin, é ka é ka kel-li ki é edukason ki no família nau, é ka kel-li ki kel-li é un kusa mutu bizaru. N ta ba Kau Verdi, N ta kume, si kre N paga dinheru, N ta kume, N ta troka ku amigu, N ta N ta manda pa fala ma mi é bazofu. Nau, kel-li é porkaria. Mosinhu, kes kuza li ka ta kaba. Redi sosial ka ta kaba. Pamodi kada kada dia ki manxa ta inventadu utru redi sosial. Manhan un dia bu fidju ta odja kuzê ki nha pai ta fase. Si bu fidju fase pior. Si bu odja bu fidju ku dos omi, bu ta kontenti? Si odja omi ta fase bu fidju isu, mo ku ta xinti? Si odja omi ta fase ku mudjer, mo ku ta xinti? N ka kre fala txeu na kes vídiu li. Ma mi N ka ta fla pa odja kes sufrimentu ki kes família ta xinti. Mudjer pode ka xinti asi gosi, ma si ten fidju fémia, manhan fidju pode fase pior. Pamodi e odja na si mai. Aves nu ta Kau Verdi, nu sta ku mudjer, aves nu ta iludi ku dinheru, nu ta apruveta di situason. Mosinhu, nunka ka nu apruveta di buru pe maradu. Pamodi aves, e sima ta fla, nunka ka bu fla ma kel agu la ka ta ben mas. Pon aves bu ta bibi lama. Mi N ta fla un kusa, mosinhu. Nu ruspeta más mudjer. Si kre nu fase vídiu nu guarda pa nos. Si kre nu bai nu kume pa dinheru nu fase kel-li nu guarda pa nos. Pamodi kel-li é ka bazofaria nau si. Kel-li é porkaria. Pamodi bu ta mágua. Pamodi bo imajina bu bu pai sta la ta sabe di limária. El pode ter Facebook, el ben na Facebook, algen manda kel vídiu. Pamodi algen ta fase kiston pa manda pa kusa negativu tudu algen ta partilha. Kuza ki ta poi na prubléma, tudu algen ta partilha. Kuza ki ta subi un algen di vida, ningen ka ta partilha. É portantu ki N ta fla nhos tudu, N ka atxa-l nada bunitu nau, N atxa-l porkaria. I ómi ki ta faze kel-li, N ten fé ma un dia bu ta xinti kel dór ki kes família xinti. N ka ta fla ki é mudjer ki xinti, ki é família ki xinti. É un kusa mutu tristi. Nen N ta xinti maguadu, N ta xinti tristi dintu di mi pamodi Mosinha, sima sta li munta algen dja amiasan, Nelson ta fla, ka amiasan nau, ta fla Nelson, nu fasi vídiu mi ku bo na kel-li ô. Nau. Ami N ka N ka ta vive di video. Mi N ta trabadja tudu dia, N ta lanta sedu pa N ba trabadja. Kel-li é ka nun basofaria, kel-li é porkaria, kel-li é poka burgonha. N ta fla tudu kel algen, ser umanu, ki ten korason, ki ten família, nu invita di un muntis kuza, nu ruspeta más no kabesa. Obrigadu pa tudu kenha ki N ta spera ma ta partilha kel vídiu li. Pamodi mosinha é tristi pa nos família odja un fidju ki ta kiria, ki ta pari, ki ta pui na skola, ki ta sakrifisa. E ten odja un barbaridadi ki ta fase, mundu ta txokota, família ta txokota, vizinhu ta txokota, pamodi através di 90 kontu, omi ta djunta ta kume, senpri kila ta kai na omi porku. Mas Dios, Dios ka ta durmi. Pamodi aves bu ta fase un kusa, bu ka ta liga ma bu ta pujulika munti algen ki ta ki ta amau di verdadi. Bu ta pujulika kenha ki é di bo ki ta amau di verdadi. Munti algen ta baza lagua atraves di bo. Nhos fika dretu. Mesmu N ta xinti maguadu, N ta xinti tristi, pamodi é mesmu tristi pabia mi N ten fidju. Timenti nu ka móre, nu ka sta móre, nu ta pasa. Nu ta mete nos zé ka diabu, ma nu rispeta mudjer, pamodi mudjer é nos mai, mudjer é nos fidju, mudjer é nos irma, mudjer é nos xefi, mudjer é nos amanti, mudjer é nos midjor amiga. Nu rispeta un bokadinhu. Ómis, nu rispeta. Nhos fika dretu. N ta spera ma tudu mundu algen ta obi kel vídiu li. N ta spera ma nhos ta partilha o másimu. Ka nu, ka nu maxuka. Ka nu fase nada pa algen xinti felis, pamodi algen ka ta xinti felis, algen ata ri, ata fase trosa di monti algen. Pamodi kusa negativu tudu algen ta partilha, tudu tudu algen ta fase, tudu algen ta ta manda pa kunpanheru. Nu invita. Sin sabeba so di pa tras. Jesus é anti kera. Obrigado Deus sempre ku kes família di kelis gentis ki pasa kes situason li pamodi N sabi ma mai sta tristi oxi mesmo argen txoman pa N tra vídeos pa N tra isu é mesmo tristi Deus ta abensoas mo si muita algen prendi nhos prendi omi si gosta di bo e ta bo pa undi ki bu sta omi si gosta di bo e ka ta pidiu pa manda foto di pita di zequinha o isu não e ta fasi e ta forsa e ta trabadja ta junta dinheru pi ba odjau pesoalmenti. Deus ku nhos mosinhu. Obrigado.